Pakon Allah neubi bala keu hamba? Penyebab jih ternyata Allah ka neupersiapkan saboh teumpat nyang tinggi keupada sidroe hamba di syeuruga. Keutika hamba nyoe han sanggob diraih teumpat tinggi nyan deungon amal saleh, karena amal nyang dilakukan nyan hana keikhlasan, hana kesempurnaan, maka Allah geubi bala keu hamba nyan. Deungon seubab keusabaran ateueh bala, beurhak hamba teuseubut meudapat teumpat nyang tinggi teuseubut. Maka keutika geutanyoe geubi ujian, geubi bala lé Allah, hanjeuet langsong meurasa até tanyoe risau atau gundah. Taingat, taingat nyoe jangan-jangan bala nyang geubi lé Allah keu lôn sebagai tiket untuk mendapat teumpat nyang ka geupeursiap. Karena tasadari droe teuh, amal keubaikan nyang tanyoe peubuet keukurangan. Amal keubaikan tanyoe peubuet kadang-kadang na unsur ria. Jadi, untuk meurumpok tiket teumpat mulia nyang ka geupeusiap lé Allah meulalui bala nyang geubi. Maka keutika Allah geubi bala keu ureuëng beriman, geubi bala keu ureuëng nyang taat, nyan kon hukuman, tapi ujian. Tapi ingat, ujian hanya geubri lé Allah keu ureuëng-ureuëng nyang na ibadat. Ujian adak bak sikula, nyang diuji hanya ureuëng nyang na beulajar. Beulajar gambaran jih peubuet keubaikan. Ureuëng nyang na tamong lokal, nyan nyang meurumpok ikot ujian. Ureuëng nyang watée geukalon absen lé guru, terisi absen, kon A, kon alpa, nyan nyang beurhak ikot ujian. Nyoe seumayang hana, tunong barôh hana geuteuho, meudroe geuh hana geuturi. Tiba-tiba watée trok bala watée, ka geupeugah bak ureuëng, "Allah teungoh geuuji lôn." Nyang kon, nyan teungoh geuhuköm, kon geuuji. Huköm di dunia dan geuhuköm di akhirat. Karena geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, ketika tahadapi kondisi bala, kondisi di mana yang tidak menyenangkan, cara tatanda peue bala nyan sebagai hukuman atau bala nyan sebagai ujian. Cara tanda jih, meunyoe ketika tahadapi bala, kondisi até tanyoe semakin dekat kepada Allah, geutanyoe mengadu kepada Allah kon kepada manusia, nyan bala nyang geubi nyan adalah ujian untuk naik kelas. Tapi meunyoe ketika datang bala dan musibah, malah membuat até tanyoe semakin jiôh ngon Allah dan geutanyoe semakin menjadi-jadi dan geutanyoe tameungadu hanya bak manusia kon kepada Allah, seuseumbayang hana lé, padahai baleueh keunong musibah mantong, nyan berarti peue nyang teutimpa ateueh tanyoe nyan kon ujian, tapi adalah hukuman Allah dan geuhuköm di akhirat.